montagne. Elle t'admire, verte montagne, plus que tout somptueux jardin de Perse, de France ou d'Espagne, au paradis du citadin. Ta masse à la ligne onduleuse se découpe sur fond d'azur, et dans la ville populeuse offre aux rêves un asile sûr. Bien avant les feuilles venues, par les vents encore violents, vers toi s'avancent dans les nues des corneilles par groupes lents. En battant lourdement des ailes, elles descendent dans tes bois, croissant soleil, fidèle à leur retraite d'autrefois. De jour en jour ta couleur change, la cime des arbres rougit, puis un matin, comme une frange, la verdure neuve surgit. Quel ton clair, délicat et tendre, diversifie ta frondaison. Le long des routes en méandre, des chemins bordés de gazon. Sous les branches chantent des sources, les oiseaux bâtissent leur nid, après de longues, longues courses, dans le bleu des cieux infinis. Le chêne étale son ombrage, royalement, avec orgueil. Dans l'épaisseur de son feuillage, on voit fuir l'agile l'écureuil. Les sveltes bouleaux à l'écorce, brunes qu'entoure un cercle blanc, déjà fiers de leur jeune force, font de la lumière en tremblant. Et tous sont vraiment admirables, sombres, clairs, grands, petits, moyens, mais les plus beaux sont les érables. Vous avez bon goût, Canadiens. Cela prodigue la richesse, car toute la splendeur des ors et des rouges est en promesse, dans leur rameau souple et fort. Quand octobre lève sa brume, voile par la nuit déployée, voyez l'érable qui s'allume, voyez l'érable flamboyer. Il éclate en mille féeries au premier rayon de soleil, vif chatoiement de pierreries dans le matin frais et vermeil. Et la montagne à ses fougères qui croisent à l'ombre, ses fleurs sauvages, ses mousses légères, ses herbes de toutes couleurs. Dans sa vieille terre française, on creuse un lit au trépassé pour qu'il puisse dormir à l'aise au bruit des prières bercées. Ainsi, la montagne partage sa paix à l'un et l'autre sort, ses versants étant l'héritage, l'un du vivant, l'autre du mort.